Hambai. Tini Goria terno rwgwi chengmani panda, pandani achukphang, Sub-Zonal Chairman, Takhuk Tapos ang puilano hambai yapharo. Hambai yapharo chini tinini narwai okra, borom gwnang EM Mwchang Suhel Debbarmano. Hambai yapharo chini oldest MDC, phiyaba fittest MDC, borom gwnang Ananto Debbarmano. Hambai yapharo chini zonal ni chairman Takhuk Bishuno. Hambai yapharo chini social activist Rosmi Debbarma, Swapna Debbarma, Bina Rani Debbarma, tei juda juda adong rok oro phaijak, borokno jottono hambai yapharwi satungo achugwi chini kok khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno bo ang hambai yapharwi kisisano kok sanai kwbang saglak. Terno bekha khaina hwnkhe ter ma da mankha, hwnkhe mankha tini hai. Mwswk kutung, mwswk kutungo ter mankha tini hai. Miya sanjao bo mo jotto nukhung nokbar phai uri thangbaikha bung hai. Tini ter khlainai hinwi tawaisa Sub-Zonal Chairman ano phungo sao je ri bai phano mo stall rokno snamwi kuno rokom khlainai hai. Phai nai phaima ba nok rok jotono kaplaijak, borok ya mo nok se kapjak kho tak bo hai. Nokbar ni je jontrona, o mayo, o mayo hwnwi tak bo ang khe chirikma khwnao hai se, nok khe khwnani si hai. Oro chini khoroksa social activist, mohila netri, bobo kapjak no hai. Kapte kapte bobo phaikha, bini khe tamo rubber buphang joton sachujak ting tamwi khe hai. Mo ter, tar pore bo chini bagwi, chini borok bagwi khub nangkukmani. Chwng Goria mwtai boroni phaikha, a kokno ang kisisa sai khwna rwnai. Mo wngkha chini Maharaj Dhanno Manikyoni amolo Rai Kwchak, Rai Kosom, senapoti rokni netritwe Kirat desh, tabukni Myanmar, agio Burma desh tongmani abo. Aro thangwi chini rajani senarok jokhon juddo joy wngkha, joylab khlai a deshni mwtai Goriano chini hao twi phaimani, a jugni simi tini jora chini borok Goria mwtaino pujio hai. Goria mwtai Nagaland-o bo onek jagao chwng kailaima hai khaino Goria mwtaino, Goriano kaio, Goriano pujio, Goriani mubungwi mansa khlaio, phole laio, tok ratharo. Even tabuk Myanmar, Burma deshobo kwbangma borok chwngno solnai aroni takhuk tei bukhuk chwng Goria mwtaino tini twi salrogo borokbo palailai tongo hai. So omo kuno Goria mwtai yaphang yarwng kwrwi bini itihas kwrwi ya. Onek borok Goria mwtaino Ganesh bai tulona khainani chengkha hai se. Goria Ganesh mwtai ya. Goria chwng wasok bai kaio, kebo bolom bai, tam hina bono bolom no hina bwla hai se. Abo bai risa khamchwi, risa o khamchwi rok khaui abono toniwi chwng Goria mwtaino chwng palaio. Wng Goria twrwk twrwk chini modern culture o chwng kwmajagwi tongkhai. Chini ADC haphang chwng phaimani ulo chwng tabuk chini kwmajak joto culture no, tongmungno chwng rutugwi tawaisa agini hai chini hao jokhon phatarsarok phaiya phuru chwng jebabe tongo, thik a jagao tlang thangnani bagwi chwng chaitogwi tongo. 37 bochor chwngno bad rwui ADC haphango juda juda bodol oro achukkha. Norok khe khwnakha ba borok Goria tiyar khlaio, buisoni chuti rio, borok riya hai se. Ano khoroksa borok YouTube o proshno khaio, "Turo lachiya Animesh, norok da Goriani chuti riba?" Goriani chuti chwngno rw hwnwi chwngbo claim khaiya. Hari buisoni chuti le chwngno rwo, chwng claim khai mano. Kintu Goriani bagwi chuti rina nangnai, mo dabi tisanai kintu ancholik dol pogwi ta thangtong. Omo BJP, Congress, CPM ni dabi abswk le ang bwchai sai mano hai. Chwng kok sai tongo. Chini bukhuk Rumi Murasing thachingo chwngno kha bwcha rwnani bagwi teibo sengkrak rok achai thungmo Tripura hao hwn rwchap thangmani. Tinini mo din sok pai glak khamung, jodi ADC haphang manya hwnkhe. Aro ADC haphang mankha ancholik dol, regional party, nationalist party achaimani bagwi no hai se. Pogwi ta thangni. Chini rignai, risa, rimai, omo kwmai thangkha ek somoi hai se. Khowai town o chwng cherai cherai phuru jokhon pori phuru chwng nugo, chini Tiprajwk rok mwchangya srangya chwng sari kanwi bulma bulsa, hawai juta yago twi kamang kamang, hawai juta kakhai thangba, yakungo twi chujago, ulo khe hawai juta se yago twiwi sari kanwi Champahawar, Bachaibari, Behalan bwrwi rokno chwng thangma nugo hai. A din phaikha, ebong rignai borokno uddar khlainani bagwi bo tei philsa andolon wnglaikha, andolonni bisingtwi chwng tini mankha. Tini mo jora kwtharni dino ang kok thaisa sanani muchungo, chwngno tini mo je rimai rimani mo risaya, risa hwnkhe bwrwi rok sormani no se risa hwno. Pagri sorma bai chwngno totra o mo phanri rimani, mono rimai se hwno. Tini norok jebabe oro announcement khlaikha, mo to chini bwrwi rok bagwi blouse sibla mo. Agini jugo blouse kwrwi, chini bwrwi rok bagwi omono blouse hai se. Hwnkhe ba jebabe tini oro announcement khaikha, chini tinini pandani chengphang Deputy CM Animesh Debbarmano blouse bai totra o phan rwui borom yaphar layano man kok singsibla bo. Rectify ma khlainai, abono ma swlainai. Chwng ma sanai, ang announcement jara khlainai rokno sao, rimai rwui, rimaino yapharwi ba totra o phan rwui, chwng tabuk chini narwai rokno borom rwnai, o kok ma sanai. Risa mane no bwrwi rokni, Tiprajwk rok bai khe omo blouse ni soman se. Mo kok bo chwng ma philnai hai se. Tini oro kwbang kok sajaknai kwrwi. Mo ter tini jebabe oro chengjak kha, moni ang khe timing ang mwchangjak liya hai se. Mo jora ya hai se. Rumi ni aswk twi lilwk rwchapmung. Mo kolom jago kebo abo khe khwnatokjak kha, norok khwnatokjak kha. Kintu sanja jorao tube light gana o asugwi satung kwrwini jora khwnai nai de. Ontoto chini tinini MDC oro asukjak, bo phan se ma mwsakamung hai se. Ang bo mwsaman nukha, buphuru sai de man. Thangnai bisio youth festival wngphuru Papon phaimani dino chini Ananto babuno mwsaman nukha hai se. Kintu Paponno jodi dibor khining khining rwchap rwkhai, bo bogolo nok thanda rutugwi thang pai khamung hai se oro tong ya. Bini bagwi phainai salo chwng Goria terno 5ta ni simi chengjaknai, hor 12ta 1ta jora Rumino tubdi, Manikno tubudi, Paromitano tubudi, rang puisa tongkhe Neha Kakkar no twi oro boria tiyar khlai di hai se. Tarpore Ananto Babu bo sanai ang, bo thajing bo tam sai thangkha ba. Ananto Babu thwima pore bo Goria tiyar wngthung hwnwi sao. Bo aphuru a kok saglak, ang tei thusu thwiliya hwnwi sanai bo aphuru hai. A jaga Goria terno chwng ma tlangnai, ar emon babe chwng ma khlainai, oro phatarsa nini Khwaini phano wngthong, Jamburani wngthong, Singichorani wngthong, borokno bo amontron khaidi. Borok boro dukan pat riphaithong, chini kuno apotti kwrwi. Sara deshni borok chwngno salsa hinnani wngthong, Tripura mein jao, Goria ter dekh ke aao, a kok wngna nangani. Goria ter mein jane se, o khokjak borok phalnani a bebosta tongna nangnai hai. Moso kwthwi aro 2 din ageno jodi chomwi tongjak hwnkhe, aboni dam 5 taka, abo khe khurisa o 20 taka wngnani hai te. Tarpore sanjao ontoto salsani bagwi phano kwprap rokni bibinno brand oro abobo chaluknani dorkar. Goria o ba borok hai kheno Goria khaio. Boro laddu chawi kwtwi chalai Goria khainai hai se. Chini chamung, kanmung, tongmung, oro koyekta arak bokmani stall bo khaidi hai se, ekdom kutung kutung jak. Chwng Goa rogo nukle, Goa o ang onek festival o thangkha, pura feni, kaju badam ni chuarak bogwi, aro kutung kutung rwo, aro jol chukiri rwo, aro achugwi nwngdi hai se. Are tamo? Chuak to joto nwngo hai se. Sadhu boiragi rok simi se swmai tangwi borok bo nwngya. Tobe onek boiragi bo nukha, boiragi bwrwi bo kogwi sadhu mala mulu khitarwi tawaisa nwngma bo nukha hai se. Amtwi bo tongo. Amtwi ontoto Goria tero chini chamung nwngmung rokno chwng ma tubunai. Tini ang oroni sub zonal chairman no swngkha, Goria tero tamo chwngno charinai masa wak bahan mosdeng. Goria o ki wak rok rathar lai de Goria khaiba. Tini bo tok ni swngna tongo ble. Ang khe khnamani sir, nini bagwi khe kangkhung kainwi, ar chini MDC ni bagwi khe tok biya ya ni khe se khnatok khamu. Bole boron Goria ni din se tini wak bahan mosdeng se khaijak tong hai. Oro tini sarik rogo jokhon stall wngnai, tok hangjak rokna nangnai, broiler tokno bo norok moso hulwi, ekdom biyao phulwi tolao hor rwui hor ta phnangdi abono hai tubuni mangno munri sibdi, tarpore chainai je tok bahan bahai khe thok hai. Amtwi stall rok oro wngna nangnai, awan bangwi wngna nangnai. Bangwi awan bangwi phalkai nok wak bahan mosdeng bai simi phalba. Laiphang godok khaidi, laiphang chakhi khaidi, muikhonni godok rok khaidi, abai teibo thogo hai se. Ahai khlai chamung rok kwbangma varieties chamung nwngmung rwui chini borokno ontoto bisio waisa chwng tongthoknani scope rwnani dorkar, bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng ma sao. Mo tinini ter kainani bagwi 44 ta sub zonal o chwng 1 lakh taka khlai sorkar ADC hapangni sorkar chwng 44 lokho rang khoros khaikha. Ebong chwng nainai thinango jodi omo kaham khe khlainani bagwi teibo stall nango, teibo kaham nango, chwng teibo rang bari rwui teibo kaham khe naithothok khe khlainani bagwibo chwng chaitoknai hai. Kwbang ang kok saliya, karon mo program ni pore oro bo o Rumi songbai phaijak chini takhuk bo Jadu Kolija tei thaisa rwchap khe se oron thangnani pung hai. Ang boktwita ri tongkha bong Jadu Kolija bo borok rwchap mangla, Rumi bo thangwi Monphuto tei kaisa jaga gan rwchapna bo rwchap mangla. Ananto babu, Suhel babu, ang bo Tulasigogo thangwi tei kaisa Goria ter aro ma chengwi nai chwng. Abo khe bo ang samani hai khrop changwi nai hai chwng. Pastan simi chengjaknai, aro bo 35,000 taka rwui rwchapnai musuknai group phainai tini aro Ananto babuno chwng record khainai. Khwna norok naidi YouTube o kwbangma jaga bono mwsajak khe norok nuknai hai. Ang tei kwbang kok sayai, bwswk kok sawi jotono Buiso tei Goriani hambai yapharwi ani kok oron mwthak sino. Tipra dopha ayuk lokthung, jotono kaham tongjabai de, hambai.